chicos, bienvenidos a mi canal. Yo soy Evelyn Love y bienvenidos a nuestro canal. Bueno chicos, hoy el día de... Espera, voy a amarrarme el pelo. Ok, vamos a hacer slime. Y miren, yo tengo aquí en este bote, acabo de hacer un slime, este de acá. Vamos a ver si es un poco pegajoso, pero se le va a ir quitando la pegajosa con un tiempo. Okay. Bueno, miren, voy a agarrar y lo voy a hacer con este kit de aquí, que es Helmers, de acá. Y ya lo abrí, ya utilicé. Y pues vamos a hacer un slime. Y trae el activador, el pegamento y los brillos. Vamos a comenzar echando un poco de pegamento. Esto es lo que puse de pegamento, no sé si puedo ver ahí. Y ahora vamos a dejar mejor. Y bueno, vamos a poner esos cosillos aquí en un palito. Y le vamos a poner en verde. ¿Sí? ¿Sí? Siempre me confundo para dónde es para taparlo. Perdonen ese fallo. Ahora vamos a mezclar. Que le hayamos hecho un poco de color. Miren chicos, como que se quiere hacer el slime ya. Miren, acá. Ay. Sí, miren. Parece slime. Pero todavía no es. Y sigue mezclando. Bate, chocolate, bate. Yo sé que así no es la canción, pero pues así yo digo. Es que estos pelos son la primera ni siquiera. Los vamos a hacer un batido. ¿Ya vieron? Que sí, esto es un slime. Chicos, miren. Se está haciendo slime. Miren. Slime. Ok. Esperen. Le voy a agregar espuma de aceite. Ok, ya le agregué espuma. Miren cómo quedó. Pero tengo que revolverlo más. Pero miren, ahí se ve. Le voy a agregar un poco más de verde. Porque se le quitó el color. Ya volvió blanco. Ahora sí lo puse bien. Y bueno, vamos a... Se cayó. Listo. Vamos a batir. Muevo. Miren chicos, si quiero hacer slime ahí, pero... ¿Vieron eso?
No manches. Bueno, así. Y qué cool. Me falta verde. Es que si le agrego el activador va a quedar muy pálido. Pues ya saben que yo sí tengo activador. Así tengo. Así. Esta es la última vez que hago un limpio. Vamos a tomarlo. Miren chicos, ahí está. No sé si se aprecia bien, pero en la cámara no se ve porque la espuma filtrar se volvió así. Pero sí, el momento de echarle el activador. Yo lo paso en la tapita y ahí lo echo un poco. Miren chicos, sí se está haciendo. Miren, se está haciendo. Miren que se hizo la textura muy gruesa. A ver, solo me queda hasta aquí de activado. Y eso que apenas lo compré. Es que a mí me encanta hacer mucho slime. Yo nunca había hecho slime. Bueno, sí había hecho, pero nunca yo lo había tenido así un kit para hacerlo acá rapidito, como quiera. Chicos, después de ese video no voy a volver a hacer el slime. Este video lo estoy grabando el viernes. ¿Viernes qué? Viernes 31 de mayo del 2019. Se rompió. No manches. Se rompió. Bueno, lo tenía. Es igual. Los dos tienen el mismo bonito. No es que está nuevo. Tuve que meter las manos. Chicos, perdonen mis pelos. Seguramente fue para la próxima que haga un video así, lo voy a pintar. Es que me peino esos pelos rebeldes. Todavía le falta un poco de activador. Ahora un poco aquí. Y se ve que está cayendo el activador. Chicos, ahorita les voy a enseñar. No hubo ningún hack ni nada, se los prometo. Como le voy a echar mi espuma a filtrar es para no hacer spoiler de la marca. Miren si se está viendo. Ay, qué cool. Miren. What the fuck. Chicos, si me quiero romper este palo otra vez. Pero miren.
¿Cuántos tengo? Mi sobrino, pero él también quiere hacer slime, pero no le voy a decir que está haciendo slime. Se queda entre nosotros dos, entre ustedes y yo. Ahí está. Ahora es tiempo de comenzar a jugar con el slime. Ay, qué cool se siente. Chicos, esperen. Yo traigo este anillo, pero no lo puedo usar porque se le pega el slime. Es bien difícil de quitárselo porque como traigo un muñeco, pues no se lo puedo quitar. Perdón si hablo bajito, pero es que no estoy acostumbrada como a hablar así duro constantemente. Es que como que esta es mi forma de hablar, así. Pero es que se me pone bien acá. Pues no queremos eso, ¿no? Le voy a poner el otro poco de slime de señora de activador. Ay, ¿qué va? Me cayó en la pierna. Ahí se va. Chicos, esperen. No los puedo agarrar porque no puedo agarrar la cámara porque ay. Miren, chicos, estoy haciendo. Chicos, es que yo no tengo nada para. Uy, Chicos, perdón si estoy hablando como loca, pero bueno, esperen, voy a seguir acomodando, poniendo más activador porque no se está haciendo. Chicos, ya se quedan nuestro slime y pues me tomo un minuto arreglando, pero ya quedó. ¡Yupi! Y bueno, chicos, esto ha sido todo por el video de hoy. No olviden suscribirse, darle like si les gustó y no olviden comentar que les está dando corazoncitos a los primeros que comentan. Adiós.